Halo, loron di'ak, loron kmanek ba kolega sira. Agora daudaun ha'u iha Timor Plaza. Agora daudaun ha'u atu ba night market. No night market iha parte sorin ne'ebá. Agora ha'u tenke la'o tuir dalan ne'ebá. Parte TP ne'e mak ne'e. Parte dalan ba night market. Karik iha maluk ruma ne'ebé atu mai tama ba night market, uza transporte privadu karik, hanesan motór sira-ne'e, bele mai para ne'e, tanba parkiran fatin mak ne'e. Fatin night market mak ne'e, guys. Iha parte ha'u-nia kotuk, iha imi-nia matan haree ba iha kotuk ba, maka naran, ho naran night market. Dala balu ema bolu ho naran pasar malam, ya. Guys, mai tuir nafatin ha'u atu nune'e ita bele haree fatin sira hanesan, fatin preparadu hanesan meza kadeira ka hahán sira ne'ebé mak ita prepara. Oke guys, tuir nafatin ha'u, asiste hamutuk. Ha'u iha ne'e, sente kontente de'it ho halo ha'u sente ha'u-nia moris ne'e sai kualidade. Fora domin fó, mai ha'u-nia moris ne'e, halo ha'u hatene signifikadu husi domin loloos iha mundu ne'e. Ó mak naroman ne'ebé lero ha'u moris, ó mak ha'u-nia anju ne'ebé ukun ha'u mundu. Kadeira ho meza ne'ebé ema prepara atu nune'e ema vizitante sira bá ho ema prepara mak hanesan katupa, batar tunu, no modo mak hanesan sate. Sate nia modelu mak hanesan sate na'an karau, sate na'an fahi, no sate na'an manu. Oke guys, atu atrai ita, atrai ita, mata, atrai ita. Atrai ita, atrai ita. Night market mós ema hala'o kompetisaun oioin kada fulan-fulan. No husu ba maluk sira ne'ebé riku ho talentu, halo favór prepara ida-idak nia an. Ho liafuan ida de'it, hakarak metin de'it ho ó, nunka sente mesak, bainhira iha ó-nia hakuak. Ó mak ha'u-nia fitun kalan, ne'ebé hamaluk ha'u-nia mundu. Ibun ne'e sei la kole, atu temi ó naran. Ó mak naroman ne'ebé lero ha'u moris. Iha night market mós bele halo ita hasoru kolega foun, ka doben foun, ka ema oin foun, tanba night market halibur ema hotu, no mós ema sira ne'ebé mai husi rai sira seluk ka rai liur. Karik enjoy ka haksolok ho ita-nia weekend, ho ita-nia parseiru ka parseira, bele mai iha night market atau pasar malam. Tanba night market mak fatin ne'ebé preparadu no halibur tebes ema hotu.